Satu, satu, satu. Pidan sakit mata mai ngayah. Jani seger matané. Nah, dumadak-dumadik. Jani sing sakit Covid. Mriki, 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 mriki. Oh. Ada, ada. Woi, obat dong. Kemarin ingat yang speaker tiangé busan metekep tuh. Ngomong bang jelas ingat. Ini. Belang-belang jepit, kebutuhan jepitnya. Anak purané ampun lingah, ané mabalih besiu. Pidan di jaba ngrejengan. Dini, wah, bangkéné pawai di nyanyah dé mar. Mulai ngigel, ngigel di Perida Kelod, sétrané di Kuala Lumpur. Dija ngenceng, takon nyambung, ya dia ngenceng, cung. Gua dagang bakso, gua ngenceng bakso tapi. WC ini aja jikok, wah, WC top. Jejer studio TV WC. Yang di rumah jangan kok kéweh. Alih WC kéweh, paguan aja. Tapi ini hebat, gumi dini gén nyidang Calonarang, di rumah tiangé Calonarang istirahat di tempat. Rangda libur, liak puasa. Ini lengkap, nyidang tuh ngundang liak, pada ampunan cepat pikir makin benjang terus. Oh, di rumah tuh kalau undang. Oh, pokoknya sekala, sekala kerja sing bani. Man. Mungkin mani. Izin ya, sempet meladeni. Tapi bagian dari bukan hanya sementon, hanya nonton, kayak Doraemon, Hello Kitty gitu balik. Kayak Doraemon, Hello Kitty gitu balik. Selamat semangat semetoné niki, pamekas ring Perida, adan gumi. Gumi mulut tenget. Oh, ngigel, cara ngigel di kulkas ya, saja. Payas geget gini. Bang kopi pun ngerodok, hangat di belakang itu kopi. Bukan ini dingin gini. Dingin caranya pangangan kopi ini gosok-gosok kopi. Banyak panas. Tapi suksma sembah titiang sareng sami, pamekas tunas lugra ring para pemangku titiang, panglingsir titiang, niki sampun iraga pangidang, paberiak, paberiuk, paras, paros, tetap menjaga protokol kesehatan walaupun di tengah musim pandemi, tetapi eksis untuk tetap menggelar seni dan budaya. Orang ané cén sereman, Betarané sereman apa kopi dia lebih serem. Jadi yang ini kopi nak kena. Hilang kalsing. Sini menjamin kopi dia hilang. Ini menjamin bidan bapaknya teka pandemi dan ini omnya teka Omikron. Kayang ini bibirnya teka Omikron. Kayang cucuné teka tapi iraga di Bali dengsap iraga magama Hindu apa beda iraga ganti magama Bali, Bali BALI, bat abul yu isine. Isine Bali kuda papat banten adat lelanguan idep. Bali. Makanya iraga yang suba Ida Betara diki tedun pasti ujan. Pasti itu mikir-mikir tedun sabar, nak agak ngalih yeh hidupe. Yen pidan leluhure asal pemikir mbian, yen ngalih pang ujan, pang nyak daya gumine, pang nyak mentik sarwa tumuwuh. Jadi raga kelidin ujane nerang bila perlu bikinnya apa. Nama jange kok. Jang lah ome kok, rumahku pasek terus kene kok. Panak jange milu cuma kene nerang aja. Lah, pun. Pak, tangannya adik luka, kelek-lek, tutup polisi, begini, yang rokok, lah, tutul gitu. Bang, yen bidan sing, alih pang ujan, pang nyak mentik, apa yang bisa menjauhkan tumbuh? Karena ada persatuan antara pertiwi dengan akasa, ditumbuhkanlah oleh hujan. Nih, yang ini tiang. Nah, kalau bidan ngudiang mayadnya karena bagian dari proses iragane di Bali adalah memunjakan rasa syukur kepada Sang Hyang Widi, bersyukur iraga. Mémé ngajak bapa ketemu, syukur. Nyidang mentik, nyén mentik, manusia mentik. Langit ajak tanah ketemu, ulian ujan, nyidang mentik sarwa tuwuh, bakal nak mayadnya alih iyeh. Yéh itulah air, air itulah luah, luah itulah luh. Makanya nak luh itu cara yéh, luas. Makanya ya nak luh puas cek pasti mayéh. Pasti kan? Sing ada nak muani orang mayéh, pasti nak luh no. Mayéh jeneng ini, mayéh, mayéh kan. Makanya nak luh itu yéh. Makanya raga pang nyidang hidup cara yéh mengalir apa adanya, tetapi tidak menjadi beban dalam setiap kehidupan di dunia ini. Ini penting, makanya mangkin tiang ayah niki luar biasa tuh. Panggung spektakuler. Wah, dan dijalanin bek, ini bek masih. Ijo ngai Calonarang jadi bek. Nah, kangen tuh beduang tahun rangda ini cuma adanya rangda ini kanti mantra ke dia nih. Oh, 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 lah, oh. Uling Jero Gedé dadi Jero Ketut, bikul ke sini. Kalau konen buka bek cuma adanya rangda ini nak wadah katung. Konen buka, oh iya, Pak Kulun, Pak Dukun, dan Ayu, masa jadi sedang. Ini mangkur, yang sengap, sengap, hidup Betara, jago medal, lek, lek, medal, bikul, nengok, apa tuh. Nah, iraga sing jang ke pura tuh. Nah, kali saya sering-seringlah ke pura, rajin-rajinlah iraga ke pura, delek iraga ke pura, iraga orang, jangan sering ke pura, seringlah belajar. Leluhur iraga ni sing taén ngaji iraga dueg, nak Bali sing perlu dueg, tapi nak Bali harus ngerti hidup di Bali dengan adat, budaya, dan tradisi. Ini. Oh iya, iraga dueg sajan sat kena adat budaya, kita menjadi orang yang kering. Kering, dueg bungut cara subatak. Laksanané sing ada apa. Jadi nyaman jangan tompel, laguné pel. Oh. Lebihan kena Sprite. Oi. Ya Allah, ya Allah. Oh. Lubang itu. Mati. Ini ibu kerauh nih. Lén bedi duur kursi ya, misi kerauhan. Betene pri, pri, pri. Ayo. Nggih, hidup. Sing hidup. Nggih. Nengil ya sing hidup. Nih, celak di baterai kan emosi. Celak, Yang. Tadi dong emosi ya. Wah, mau balik masang baterai. Wah, ayo. Hei! Mesong jurus. Dija ci ngalih pecalang kene Dewa Ratu selem nih. Oh ya, oh ya, Pak, ya jago, Pak, bodi. Sing selem. Iya. Anak hitam. Tapi luar biasa, akhirnya bet boleh dia ngatur ayat dini di gumi Penida Tembuku luar biasa. Wih, hebat. Biasane raga ngatur ayat di beten, di jalan, jani bo di purau. Parkir Kuala Lumpur. Nut. Makanya ini luar biasa. Ya ada nut cuman yeh liu. Jangan. Benar, yeh itu bebe liu. Becek. Makanya ini hebat, tinggal di dekorasi, dija ci ben ngalih dekorasi dengan patung mangku. Asli itu. Yang masih hampura dia. Tapi dia dekorasi. Eh, dia mau tambah itu. Saya lupa apa olahraga. Lo aku ada tuh gimana kira. Ada di dekorasi. Baik kali di sini. Ini koleksi orang ini. Hebat dekorasi dija ci ngalih ben kene luar biasa. Busanan wasra kene pelinggih poleng, pajeng poleng, sanung kober poleng. Ini agak anu nih. Ini ada nih pajeng pahlawan. Apa? Raden Patah. Ini Raden Patah. Apa? Itu madan pajeng begedi. Apa begedi? Lunga. Lung, gitu kan, lunga bungut. Makanya ini luar biasa, dija ci ben ngalih semangat masyarakat kene. Sing ngidang ae di jalan, di pura ae, tapi tetap dengan rasa bakti yang luar biasa. Hebat, coy. Ini lebih. Ini mangku rematik ngomong ada cukur. Wow, Prajapati Daksa. Prajapati Daksa. Duryodana. Serawi sebecik saja semua dia. Sugra, sugra dia nih. Hebat penonton. Ya, malu. Ingat. Kamu kumis itu. Cerawis, kita nang ngomong. Kayaknya kalian masker itu. Cerawis mawibawa, ci sing nawang apa, ci ni? Cerawis itu simbol wibawa, ada wajib. Makanya belajar baju jadi lemo, dah awak baju ngomong kumis, dah para dewa dini, gusti liu dini, dah awak baju ngomong, sugra, kita Apa naik. Beda kumis jak cerawis? Kumis, kumis itu bahasa kasar, cerawis itu halus, sama anjing. Yen bong halusan ngomong kalau berubah kumisnya. Sih. Au. Yen tuh rubah, ci. Mana? Yen tai apa bahasa halus nih? Ih, aduh lah, Dora nih. Kamu takon? Halus nih. Oh. Benyek. Leh. Apa? Encit. Oh, encit. Yen bahasa halus tai koratan. Koratan. Muncul ada ceceknya koratan cecek. Sing. Cecek. Tapi kan pelajen bawa Oh. mak wadijo wango. Iya, baju bahasa halus nih. Baju bahasa halus nih adalah Kuaci. Kuaci. Kuaco. Kuaci bungut. Udang. Udang destar. Daster, ya. Daster bungut ye. Apa? Destar. Destar. Saput. Destar. Saput. Poleng. Kampuh. Kampuh. Kamben. Kamben. Kelambi. Kelambi. Makanya Yen cara pecalang busan, makamen sing makelambi ada. Apa? Kelawi. Boleh, boleh, malu jak lima hari ngisi ati. Nah, sesabat lagi dari. Makanya dari dini sugro tiang menawi Aji, Aji, sira, Aji, sira, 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 Bapak. Bapak Wayan. Yang ngaji? Awak Bapak Wayan. Pak Wayan. Bapak Wayan. Suksma becik pisan nika. Kumis. Bapak Wayan tuh kumis. Duh, Pak Wayan becik pisan. Oh, engké Pak Wayan kang Wayan bungut ya. Isi metakon untu nih. Wih, uling di Timor Leste mendampingi. Nyén? Ramos Horta. Awak iki. Lemo lihat si sing tuh. Lawan ketua Partai Nasdem. Bapak Surya Paloh. Eh, sampun teka Bapak Jolas. Eh, Bapak Jolas ya. Aduh, Bapak sing nawang peraturan yang gedé dong nganggén masker. Eh, Jolas, Pak, ampun nganggén masker. Yén Bapak ijo ampun nganggén masker. Eh, jo ci bahaya ki, yén ijo, ijo. Maskerné sing rapi to. Tadi yo. Lo bresmeng bedene. Jengot to, Yan. Ampun nganggén masker. Ya, harus, harus, harus. Cek, gak boleh. Anggo. Eh, orang berumur sing dadi sing nganggo masker gedé. Aja lemen. Eh, jajan rumah aja buktiné dadong-dadong umur 80. Gedé nganggo masker, dua nganggo masker, pas gedé kalau, oh, pingsan langsung. Jadi bisa. Bongkah nih jelek. Kalau si melang, kadé si, ampun, ampun nih, ampun nih. Maka ini penonton berkelas. Berkelas. Kelas ekonomi, kelas B, kelas eksekutif, kelas A. Kelas ekonomi. Beder lagi. Eksekutif. Dhuwur. Kelas B. Menjujuk. Kelas A. Plat tembok. Cepat lengkap. Kéné keluih gumi dini pang tawang tiang kalau ada awak mesti penabuh tinggal coy. Wanita ada di tengah-tengah. Inilah hebatnya nih ada di emansipasi wanita. Pria dipimpin oleh wanita dan jeding. Yoga ada. Yoga. Yo galon. Bungut sih gabung. Makanya ini luar biasa sekagong. Tapi ini geni suara, geni api, suara munyi api. Bungut pula ayo, bungut. Bahasa Spanyolnya ngerepen. Geni, geni suara, suara geni. Api. Geni ini ke api. Geni ke api mula. Hah? Iya kan? Iya. Oh, geni itu pun. Nyak, eh. Jadi, bom. Geni itu api. Yeh, yeh, yeh. Geni itu api. Suara itu suara. Makanya ini luar biasa wanita. Wanita memimpin, ini adalah emansipasi wanita, ini adalah menghargai seorang wanita. Makanya ini harus ditiru dengan baik. Wanita, coy. Lén bejegég jamoné, wani-wani cang yakin jamoné ini ada medot jadi nih. Cang yakin, jangankan lu, gua juga. Eh, I like you. You like me? Oh. Ada nggak bahasa apa tuh? Eh, you like me. It's my dream, not her. Oh, you. You. Itu cara ngajak cewek. Iya. Hai. Oke, terus ke rumah itu sing jarak dekat, jarak jauh. Oke. Pengen dong. Sepuluh. Makanya ini nak lu nih ada ngaji anak lu tuh wajib. Makanya seorang wanita tuh harus dihargai, harus disayang sih lah, kurang sayang, kurang. Wih, jangan jagoan tuh, Bo. Pengen. Udah bangun semangat. Pak, ini kurang langsung. Nyemak pis, bagi pis, nu lagi pis. Nu. Kurang nu. Kurang cang. Bisa mau kurang cang, nu sama kenyang. Cik. Maksudnya sing tau. Kenyang. Kurang si nu nagih-nagih pis jelek ada nu anggi. Maksudnya ci benang. Eh, kurang coba 2 tahun mau PHK sampai detik ini ya doang nu ngalih pis. Bisnis yo. Sing. Nggak usah. Sing. Mana ada bisa lagi pis? Dua kali pis. Kali pis, kan? Ijo cang-cang pis bakar tuh. Di kantong-kantong cang-cang bakar, di saku cang anu kan, apa, baju bakar, di sepatu bakar, di kasur bakar. Itu dua kali pis tuh. Kurang ci pegawai bank. Bank apa? Bangsat. Iya, cang. Cina lo lagi bangsat. Mesti yang luang ini sayang ini ya kurang dia. Iya, cang, Bangli ya nih. Bangli kan? Alun-alun kota Bangli. Iya, jadi Bangli hebat, coy. Oh, bupati nih ngelah mobil mewah. Apa? Sedan. Sedan? Sedan Art tuh. Oh, ke mana? Kamu mau ke mana? Mau pipis? Sini, naik. Ini si sana ikut dia. Céwék-céwék Bangli. Céwék-céwék Bangli né jegég-jegég ayu-ayu. Oh, kurang dia bisa jelék gitu. Tapi dia, eh, jangan ditunda itu pacar saya itu. Ya, pokoknya aku itu nah. Makanya gitu hebatnya, makanya lo tuh sayang kalau lo. Dia sih halo-halo. Kalau nak lo nih cang melali. Eh, halo-halo tuh dagang iu ramé gitu ya. Ini jadi itu magelut ya. Dia pernah ramé. Iya, biasa. Magelut. Magelut. Romantis sih, Ngap. Sayang, cinta. Mana dia magelut? Itu lebang magenep beli tuh. Ci demi bangko, ci. Makanya papa dagang sate ini cuma ngamak kagak doang. Lo nak itu aja ngaluh tuh sayang. Nah, luh tuh orang paling repot tau anjing. Repot. Cang bidan dadi pragina tau anjing kan cuma mau medih ke gian cang. Eh, jeneng nyi medem ke gian nyi mecil apa gian nyi udiang ke gian nyi. Ternyata nama gitu, né Cina cuma cang megaé gitu megaé saja cang cuma semengan lén ngepel, bin ngumbah baju, bin ngurus panak. Liu tugas nak luh tuh makanya raga harus ngajiang nak luh karena apa? Sastra menyebutkan di mana wanita dilecehkan, di sana akan terjadi sebuah kehancuran. Di Ramayana. Lantik kuda. Itu Ramayana lantik kuda. Sing Ramayana. Coba lantik kuda. Cerita nih bojog. Oh, cerita bojog Ramayana. Maksud Wiracarita Ramayana, Dewi Sita diculik oleh Rawana, hancur Alengka. Pertanyaannya yang melesekan cinema kamu, saya menakon, kenapa Rawana sampai menculik Sita? Itu pelajaran dasar tuh. Dong, mau dasarnya menculik, jawab. Karena Rawana jatuh cinta dengan Sita karena Sita merupakan penyembahan cinta yang abadi. Jadi itu gede. Pemikiran ci terlalu ortodoks. Maksudnya? Kenapa Rawana sampai menculik Sita? Kenapa? Karena Rawana dugas to sing lah gaé apa. Makanya Sita culik. Oh gitu. Mirip. Tuh, ning madan di Ramayana. Cang matakon kén ci. Ingat. Kenapa cerita Ramayana terkenal dalam agama Hindu? Karena agama Hindu lebih awal munculnya di Indonesia. Tahu? Di Islam kenapa tidak? Oh, mungkin saja lebih belakang. Wah, cuma kotak-kotakan agama, Ci. Oh, iya, benar, nih. Ini mau ngaé perpecahan, bibit perpecahan kéné. Mungkin, iya, benar, nih. Realita ngomong. Maksud ci, kan? Cerita Ramayana terkenal dalam mitos Hindu karena pemeran utamanya lengkap. Menyen? Rama dan Sinta. Oh, tadi Hindu? Oh. Mén di Islam? Sinta sing Hindu. Nyen, kan? Ramadan. Ramadan hari raya ada bojog. Sing hari raya bojog. Benar hari raya dong. Hari raya, makanya hari raya umat Muslim disebut dengan Ramadan. Men Sinta aja ya. Pindah ke Bangli. Oh, pindah ke Bangli, Pak? Bangli makanya ada Sinta, Landep, Kukuh, Lantik, Ijo, Nginep, gitu. Tahu tuh. Udah tahu. Dah, di mana di Ramayana, di Mahabharata, Dewi ini mana Drupadi lalung ke Dursasana atas perintah Duryodhana. Pertanyaannya, kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana? Tadi kawan sih, kan? Keponakanku. Ini apa nih? Ini. Berarti kawan gini? Iya, jangan uling pidan, 750 yang ngajarin mahasiswa di Kubu. Oh, ci dosen bidan? Bidan. Menjadi? Pecat. Ci gedé, gedé ci. Cang sing cang pecat, kampusé pecat. Nah, aduh, gitu. Pecat sih suwur itu. Boleh gitu, Mengket. Apa jawab? Itu pelajaran realita. Mengket, kok. Itu bagian dari karma. Adi karma? Ala ulah, ala dinemu, ayu pinati, ayu pinati. Maksud ci, kan? Baik yang kita tanam, maka baiklah hasilnya, kira-kira begitu. Mumpung, nih. Dan Krishna kan terluka. Hah? Karena menék sepéda, ngesap, ngerem. Sing ada mumpung Krishna, sepéda, pemain skateboard, dia bilang. Sing ada. Kena cakra Sudarsana. Nah, cakra Sudarsana. Nah, terlukalah tangannya. Bener gitu? Drupadi ngemang kain sarina ngono membalut. Makanya ketika Drupadi Ini realita. Sing pemikiran ci ruwet. Kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana? Kenapa? Karena Drupadi pemelangan kain di toko Sulawesi. Kenapa Drupadi sampai melanganan kain di toko Sulawesi? Iya, kenapa? Karena Drupadi iri dengan Krishna. Ada iri? Karena Krishna telah membuka Krishna oleh-oleh. Kenapa Krishna membuka? Ini ngawur ini. Nah, kenapa? Oh, kenapa? Benar, kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Kenapa? Krishna membuka Krishna oleh. Nah, itu mau kenapa? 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 Saya maksudnya jawabnya apa kenapa? Apa? Jawabnya kenapa tuh? Kenapa? Saya lihat cuma takon apa sih? Ngorin. Cara udah dulu ini ngorin nih. Ngorin, Jen. Ngorin. Ngorin, Jen, sini. Ih. Yén ci jaga menjawab, cang ngorin. Yén sing bisa menjawab, cang ngorin, gitu. Cang menjawab. Hah? Bener, apa orin ci cang? Apa takon ci? Oke, oke, oke. Salam keluarga nih. Nggih, nggih. Bener, metimbang gitu, nggih, boleh kacang hijau, gitu, nggih. Di. Kenapa ibu itu pulang? Nah, kenapa? Karena dia mau minta uang. Apa minta uang? Pipis. Nah, kenapa ibu itu pulang? Kenapa? Karena sudah meluap. Tadi meluap? Sing meluap, ngujang pulang. Sing gebuhnya, nah. Tadi yang si masak, dia mojok. Udah mojok. Kenapa bisa gebuk? Kenapa? Karena sudah meluap. Ini stres. Si ngerti. Lu mau borin, sih? Sini orang pesu. Hah? Ini sih orang pesu. Ini pesan. Sung, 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 kata. Ini orang no. Ini belakang. Wah, ini orang pesu orang. Ini saudagar siapa yang ngelakar ini? Awas saudagar siap. Awas siap barang itu, wong. Ki aja di lemo lenga, ki. Buat tadi Pragina. Ini di ada madan Penida ini orang-orang yang hebat ini, seniman liu dini. Nak wikan-wikan liu dini. Dini pelajar masih di lemo, né madan Pragina, panawang etika. Apa? Etika. Coba nih. Oh, iya. Apa etika, ya? Etika, sopan santun. Sopan lah, ya, kan? Apa, eh? Pada sopan, belum sopan lah. Sopan ngamah, sopan santun. Santun sopan lah, gitu. Eh, bojog ada gamelan. Eh, gamelan. Tahu? Gamelan bojog. Ci orang aja bojog. Ci lutung. Dia aja orang aja lutung. Ci orang aja bojog. Kita ci orang bojog. Tenang, ci lutung. Bisa ci ingin. Hanya sama bojog yang bisa berkomunikasi. Ah, cocok, cocok, berarti. Ayo, cocok, nih. Ci bojog, ci lutung. Ci apa? Ramo. Mimpi. Jangan ramo apa terus bokong kita. Kan ramo kan kenapa bukan bojog? Eh, sengaja ramo nyuwun sikat kloset gitu. Aja, ramo apa? Kloset gitu. Apa? Ini kloset. Sikat kloset. Sikat kloset, ci. Cuan, ci. Eh, cocok, eh. Iya. Eh, ci dadi dipakai. Mat? Ci Sun Gokong. Mat siapa? Kucing. Oh. Kucing. Kucing tuh ane miong ane. Itu kucing, gak ada bojog. Kucing ini. Kucing, ci sama kucing. Apa? Apa? Eh, timbal Sun Gokong aja. Kat, kat, kae. Bener apa? Apa kucing dah? Bener ini, guys, ya? Timbal, timbal. Bener ciri-ciri ini, guys. Apa timbal, eh? Di film Kera Sakti tuh. Au. Cang pidan nonton jenis-jenis sih yang paling film Kera Sakti. Apa film balik dia? Film Cina masih berbahasa Inggris. Bisa aja bahasa Inggris? Oh, udah SD cang biasa tuh. Oh, film apa tuh? Film-film India sih, DP pidato kini tuh. Wah, itu Snake Legend tuh. Film apa? Apa tuh? Siluman ular putih itu. Wah, Snake Legend. Wah, itu Snake Legend. No. Bungut bisa bahasa Inggris, bungut. Nah, itu lembaga sensor film menyatakan sudah, wah, itu Snake Legend. Sing, White Snake Legend. Ane balik film ya? Sing. Kemudian ci uyut. Maksudnya tulisnya wah itu Snake Legend, tapi bacanya White Snake Legend. Ya, kita cara baca bahasa Inggris, ben mani ke McD, di situ ada be sing uluk-uluk. Apa? Es kone. Es kon. Itu udah tiga dua. Hah? Ben, ben sama, oh, ya, ya. Hah? Sama sih gitu. Ini bener masalahnya, nggih? Karena ada orang bule gitu. Masalah. Siapa masalahnya, nggih? Man kan mau belanja gitu, bule. Kita mau beli. Masa ke McD, lu bule kan sing mana? Sing masalahnya, sing ada masalah, nak belanja biasa, kan, nih? Udah gengget ini, kan? Gengget lah, nih. Nang otak masalah. Udah masalah otak, Ki. Masalah itu bukan otak. Harus diselesaikan. Eh, tinggal mandi. Hah? Jadi yang mas. Konek, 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 konek. Konek, mau mulai.